Hello, Lola. Hi. Hello. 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 Smile. Smile. Hello. Hello. O, teka magsalita. Ha? Hala na kandilan eh. Ha? Na. Bila ko yung dila. Hala na kandilan eh. Natras siya, bitante. Hello. Hi. Ala na kandila? Ala na sa dila. Ala na kandila ne. Eh, nakabisa magsalita. Huwag mo na ano tayo pagkwento ka niyan. Puros na nga akong sasabi. Ha? Ha? Eh, nakamatutod. Pero, gising ka pa, gising. Gising. Hello, Uncle Marco. Ayan. Bye-bye, Uncle Marco. Bye-bye. Hello. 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 Wala kang dila ni. Wala kang dila. May puto yung dila. Hello. Hello. Bulo ka subok ka niyan. Nena. Hello. Hello. Di na kami salta. Na? Ito na makagawang telenovela kanino. Wala na kang dialogue. Na? O, kiss mo ko pa. Kiss. Kiss mo. Love you, ang Lola. Say bye-bye. Smile na ka mo. Hindi ka magsalta. Wala na kandila.